Snăn Jrai New Free lŏm kơ jih jang met khua ƀing dŏ ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp yang. Snăn kơ tlam anai kâo čang brơi ih thâo kơ tơlơi mục sư Hin. Ñu mâo đài msĕ si Việt Nam Cộng Hòa phỏng vấn ñu kơ tơlơi bruă 11 tháng 6 năm 2023 dih anŭn. Snăn ñu lač, ñu trả lời snei kơ tơlơi ih kơ anai êmuh kơ tơlơi si ngă bruă hrơi 11 mlan 6 anŭn, kơnuk kơna ñu lač ih sa čô mơnuih ñu pia anŭn mkŏ mjing mơdah anŭn trut msar. Snăn ñu trả lời ñu lač anŭn ñu ƀu thâo krao ôh kơ bruă anŭn. Anŭn yơh kâo čang brơi ayŏng adơi ta trả lời snei. Hlăm bruă kơnuk kơna cộng sản dưm laih anŭn lač kơ kâo kơ tơlơi bruă 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anŭn, tơlơi anŭn mâo djŏ sĭt ôh, yua dah tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu dưm dap mă, ñu čang duah mơneč bi mdjiê kâo đôč. Snăn grăp phung dôk ti ala čar tač êngao, ti ala dap ngư, ti Thái Lan, mơdah ti čar Mi. Hlăm jih jang bruă anŭn kơnuk kơna ñu pia anŭn ñu dưm tơlơi soh, ñu čang brơi dlưh hlăm tơlơi ñu pia anŭn uy tín trên thương trường quốc tế. Laih ñu pia anŭn ñu hạ, ñu pia anŭn nhân phẩm, ñu hạ đạo đức drei. Brơi jih jang ti anăp quốc tế, brơi quốc tế ƀơ̆ng ôh drei. Snăn yơh tơlơi anŭn mâo djŏ ôh. Bi tal dua, kâo čang lač. Ñu lač kơnuk kơna kơña anăn ñu lĕ djă mta bruă anai bruă dih ñu ngă anŭn msĕ si tơlơi anŭn ñu pia anŭn đó là sai lầm. Mâo djŏ sai lầm ôh, tơlơi kơnuk kơna cộng sản anŭn ñu dăp dưm brơi jih jang phung dôk ti ala Thái Lan, mơdah ti Mi, ti Canada, mơdah ti Phần Lan. Jih jang ti êngao kơ čar Việt Nam. Phung ñu pia hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản. Ñu pia đấu tranh lên tiếng kơ bruă kơnuk kơna cộng sản ñu, ñu mă lŏn ala hmam dê, yua ia drei. Mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai 49 thŭn êgao laih. Ƀiădah hlăm anŭn si ngă. Tơlơi anŭn ñu pia kơ drei ñu pia anŭn phá hoại chính sách đoàn kết, mơdah ñu pia chống phá, mơdah ñu lač pia FULRO. Ƀiădah jih jang bruă anŭn ñu duah dưm, ñu duah êlan hơdră čang bi mdjiê drei đôč, ƀu mâo sa mta djŏ ôh ayŏng amai adơi. Samơ̆ ta anai pô msĕ mơh. Mơi hưn dah jih jang tơlơi kơnuk kơna cộng sản. Ñu dôk ti ala dap ngư Tây Nguyên drei mơ̆ng thŭn 1975 êlâo dih lĕ adơi anai hĭn. Êlâo dih, kơyâo mtâo drei, kan ariêng, yăm nơ̆ng mta anăk Đêga drei mâo hlăm êma dap, êma ñu pia êma tỉnh Tây Nguyên anŭn. Hrông. Bi ênuk anai si ngă drei ƀuh mâo hrông mơh hă? Mâo hrông ôh. Ñu pia kơyâo mtâo drei rai. Ia djuh drei rai. Laih hmam dê drei ñu mă mơh anai hĭn. Ƀuh mơh. Ñu pia tịch thu đất đai, cưỡng chế đất đai. Ñu kang prŏng ktang lŏn čar ñu čang, ñu kơtang kang tŭ juă ngă sat drei ktang hĭn. Snăn yơh hlăm ti anăp quốc tế, quốc tế ñu pia anŭn dưm laih hlăm tơlơi soh ñu CPC. Yua dah ñu mă krư̆ laih 39 čô phung ñu pia đấu tranh độc lập. Ñu mă phung Yuăn. Snăn yơh arăng dưm ñu hlăm CPC. Hlăm anŭn yơh drei ƀuh ênuk hlơi, ênuk Obama. Obama dưm laih tơlơi soh ñu xét xử, ñu pia anŭn vi phạm Magnitsky. Tơdah hlơi pô vi phạm Magnitsky anŭn, mâo dưi ñu nao hlăm čar mkăn ôh, ta tač êngao ôh, laih tăm prăk ñu hlăm nhà băng msĕ mơh arăng kăn brơi ñu rut mơ̆n. Snăn yơh quốc tế dưm laih hlăm tơlơi soh ñu. Ti tơlơi soh ñu. Kơyua tơlơi soh ñu, ñu pia anŭn vi phạm tôn giáo và vi phạm nhân quyền. Arăng chế tài ñu laih. Hlăm jih jang bruă anŭn. Anŭn yơh anai hĭn drei ƀuh, kơnuk kơna drei đăm ñu tin tưởng ñu lŏ ôh, ih ƀuh yơh. Bruă Nguyễn Xuân Phúc, bruă ñu pia anŭn Võ Văn Thưởng, lĕ bruă ñu lĕ bruă sa lŏ, ñu pia Vương Đình Huệ. Anai. Laih anŭn lu pô mkăn. Vi phạm ñu pia anŭn hối lộ, tham ô tham nhũng, Yuăn pia, anăk Đê pia anŭn ƀơ̆ng ngăn sun. Snăn jih jang ñu pia anŭn kơ bruă kơ tơlơi chuyến bay giải cứu Yuăn pia. Kơ wă ñu pia nơ̆ng dă test Covid, laih anŭn lu mơnơ̆ng bruă mkăn. Snăn kơnuk kơna ñu ngă khua msĕ si kâo dôk ti mthŏ anai hĭn. Quyền lực. Laih anŭn kâo lợi dụng. Laih anŭn kâo tranh thủ, kâo dôk ti mthŏ anŭn. Laih kâo vơ vét hlăm jih jang ngăn kông ƀôn sang. Laih anŭn hlăm ta tač êngao, đup njơr, čang brơi xây dựng ñu pia cơ sở hạ tầng. Cầu cống bệnh viện, ti ala dap ngư drei. Snăn brơi mdih, phung đài Á Châu ñu êmuh si ngă. Êlan klông ƀôn sang ih, kơnuk kơna mơkra mơ̆ hă. Mơkra lĕ mơ̆, ƀiădah mơ̆ đủ chất lượng ôh. Mơkra mơ̆ đa ka ih nŭm ôh. Pơ sang hră mơar. Drơi ƀuh sang hră mơar anai hĭn sĭt ngă. Mâo lĕ sang vệ sinh, ƀu mâo sang vệ sinh ôh. Mâo sang hră mơar sĭt si ƀuôn Kĭt Sông Hinh Phú Yên mơi. Sang hră mơar mâo, ƀiădah kơ ih jai kâo dŏ tơ anŭn anai ñu brô thŭn 2017, ƀiădah truh anai sĭt ngă. Sang hră mơar anŭn, ñu mơkra lĕ hă, tu sửa lĕ hă. Sang vệ sinh hă, ƀu mâo ôh. Ih ƀuh mơ̆. Laih anŭn ia djuh mâo mơ̆, nước sạch, ñu rao ngăn, rơpa kia ngăn. Ti Thái Lan anai sang hră phung đeh anŭn sĭt ngă. Nao hrăm gua ưm, hlŏng pĭt, hlŏng đăm đih, tơ anŭn yơh. Truh tlam, 3 mông tlam, lĕ amĭ ama nao drông mă. Mâo pô brơi pô mơkăn nao drông mă ôh, pô thâo krăl kơ drông mă dưi, pô ƀu thâo krăl drông mă. Huĭ, ñu pia arăng lợi dụng, arăng nao bắt cóc. Lợi dụng, arăng tlĕ mă, huĭ snăk. Ih ƀuh čar tač rơngiao, ih ƀuh mơ̆. Ñu văn minh kơ anŭn, pơ anăk đe, anăk čar tơ la dăp ngư Tây Nguyên tơ Yuan, phung kơnuk kơna cộng sản anai sĭt ngă. Ñu ngă mă kơ drơi snăn anai, ƀu mâo ôh. Anŭn drơi ƀuh, ƀu mâo tơlơi tăp mđơr ôh, Yuan pia không bao giờ công bằng. Anŭn drơi duah tơlơi tăp mđơr, drơi hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Snăn anai ñu laĭ drơi, pô soh sat. Snăn anai si mâo khua pô pơtô ih, anai hĭn anai. Ñu laĭ anŭn, kơnuk kơna duah tui duah anăn ñu, laih tui laĭ kơ ñu tơlơi, kơ tơlơi ƀing kơdơ̆ng, kơ tơlơi bruă akŏ mơjing anai dih. Ƀiădah ñu laĭ sai lầm, mâo ƀu sai lầm ôh, ƀu nik kơnuk kơna ñu čang ngă kơ drơi lĕ. Ñu ba kơ drơi hlăm tơlơi rai luč, ñu ba kơ drơi hlăm tơlơi soh. Laih ñu đoh ba drơi hlăm tơlơi djai. Snăn ñu cố tình. Ñu pia hạ thấp drơi, ñu pia anai, ti thương trường quốc tế. Thứ nhất là uy tín, thứ hai nhân phẩm, Yuan pia thứ ba đạo đức. Nhất là cái uy tín. Tơdah ñu hạ drơi, uy tín drơi, tơlơi blŭ drơi, mâo pô hmư̆ ôh sĕ sĕ ñu, ñu laĭ tơ anai, kâo, Ama Sơn, laih anŭn, ñu pia anai, Siu Wiu, Y Thanh Êban, laih anŭn, Ama Rơna. Ñu laĭ đăm tŭ săp ôh phung anŭn. Ñu hạ săn, ñu pia anŭn, ñu hạ, ñu pia anŭn uy tín mơi. Čang brơi ƀuôn sang drơi ti la dăp ngư Tây Nguyên ti ƀu hmư̆ ôh săp mơi pô, hmư̆ săp kơnung săp ñu đôč. Snăn ih đăm tŭ ôh, tăp tui hlue ôh săp Yuan, tŭ săp kơnuk kơna cộng sản ôh. Ñu mă bruă, ngă khua mua ñu, ñu pia vơ vét, msĕ si Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ. Công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm cho mình. Msĕ si ih lăng điển hình ti anŏ, ti, ñu pia anŭn, ti anŏ, ƀuôn Em Tă. Hrơi anŭn 21 mlan 4 thŭn 2023. Ñu nao tuh ia ƀâo brŭ ƀâo hiă brơi ƀuôn sang drơi mâo dưi čiu ôh đuaĭ. Mơneč ñu čang mă lŏn ala anăk Đêga drơi. Đó là ñu pia Yuan pia đó là cái xu hướng, cái phương hướng, biện pháp ñu pia anŭn, ñu pia anŭn, A thất bại, ñu nao biện pháp B. Phương án B, phương án A ñu soh phương án B, phương án B ñu brơi ƀuôn sang drơi đuaĭ. Snăn ƀuôn sang drơi tŭ ư ôh, ƀuôn sang drơi ƀu kơdơ̆ng. Bắt đầu ñu sĭt ngă, ñu iâu phung bộ đội, ñu iâu phung cơ động, ñu iâu phung công an, ñu iâu phung ñu pia, ƀuôn sang ñu sĭt ngă. Djă ghê huê, djă dŏ ia ƀâo brŭ, ƀâo hiă, dŏ sĭt kai lĕ sâo miêu anai dih, sĭt ngă ñu čăm ƀing drơi kơnua drơi, mâo uañ ñu sa čô mơnuih ôh, mơnuih mơduôn khua phung ba ten ôh. Snăn hơdră kơnuk kơna cộng sản ñu duah, bi mdjai anăk Đêga drơi đôč. Snăn hlơi pô ƀu kơdơ̆ng blŭ kơ tơlơi sĭt nik, ñu ƀu čang hmư̆ ôh. Ñu duah êlan kơčŭt drơi kơ quốc tế, brơi drơi, hlăm tơnap quốc tế, mâo brơi quốc tế hmư̆ drơi ôh, laih drơi quốc tế hmư̆ kơnơ̆ng ñu, brơi quốc tế duah êlan bi mdjai drơi. Msĕ si tơlơi drơi dŏ pơ Thái Lan anai, brơi quốc tế mă ñăn drơi ôh, drơi ôh, nao hlăm čar tal tlâo ôh. Laih phung dŏ pơ čar Mi dih msĕ si đơ phung đấu tranh. Ñu ƀu brơi ôh, nao hưn dah tơlơi soh ñu ti quốc tế. Brơi quốc tế ƀơ̆ng ôh, tơdah quốc tế ƀơ̆ng anŭn sĭt ngă. Ñu anŭn hạ thấp ti ñu pia anŭn, thương trường quốc tế. Ñu mất uy tín, ñu mất ñu pia quan hệ giữa hai nước Mỹ và Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆? Snăn ñu duah mơneč ñu bi mdlưh drơi. Snăn yơh, ƀuôn sang ayŏng adơi. Ih lăng tơlơi hơdip kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu ba kơ anăk Đêga drơi tơlơi ư̆ êpa, tơlơi tơnap mơñai, tơlơi ƀun ƀin. Bơ tơlơi Y Duen ñu ba sĭt ngă, ba tơlơi anăk Đêga drơi, tơlơi hơdip mơda, tơlơi mâo ñu pia anŭn khul hơjăn čang mâo lŏn ala drơi kiă kriê khul hơjăn. Čang mâo sang êa drao, čang mâo sang să, čang mâo sang kƀĭn, čang mâo sang kơnuk kơna anăk Đêga drơi. Laih mơkra êlan klông anăk Đêga drei. Laih anŭn čang mă wĭt lŏn Đêga drei, êma tỉnh Tây Nguyên, wơ̆t lŏn tơ Campuchia, pă tỉnh dơ̆ng hlăm anŭn mâo dơ̆ng tơpăn tỉnh. Snăn mâo mă tơpăn tỉnh anai si ngă anăk Đêga drei tơ anŏ čang hơdip, hơdip yơh. Laih anŭn ih hơdip djŏ hlăm hơdră tơlơi phiăn anăk Đêga. Laih anŭn ih pô răng gang čĕ krê kyâo mtâo, hlô mnơ̆ng, đăm msĕ ôh kơnuk kơna cộng sản bi rai jih kyâo mtâo drei. Čim kan drei. Ƀuh mơ̆? Ƀuôn sang drei msĕ mơ̆. Đơ phung hơdip hưn dah tơlơi soh ñu. Laih ur driâo kơ tơlơi tơ Yuăn pĕ ôn hòa kơ bruă thŭn 2001 anai. Ñu nao krư̆ jih. Laih ñu dưm ih drao bi mdjiê jih. Snăn yơh mông anai tơlơi anai jing kơnuk kơna ñu thâo tơlơi blŭ drei, tơlơi wah lač drei, tơlơi iâu mthưr drei, hlăm tơnap quốc tế, jing quốc tế ñu hmư̆ yơh, ñu ƀơ̆ng yơh, snăn ñu duah mnêč, ñu pia hă drei. Ti thương trường quốc tế, brei quốc tế ƀơ̆ng ôh drei, hmư̆ ôh asăp drei, tui hlue ôh drei, brei tui hlue ñu. Anŭn yơh ƀuôn sang drei. Mâo thâo săng ôh tơlơi anŭn, laih anŭn msĕ si Facebook ñu pia Rik Ksơr, hlơi pô ôh, anŭn chắc chắn là Facebook Nay Tim. Nay Tim ñu dôk, tơ anŏ ñu dôk, ñu dôk hlăm ala dap ngư Tây Nguyên dih, ñu dôk tơ ala čar Việt Nam dih. Ñu anăk Đê mă bruă kơ Yuăn. Ih ƀuh mơ̆? Ơ ao Yuăn, kă krăt Yuăn, ngă khua ñu lač khua. Tơ mâo khua, mâo khua ôh, asâo gơ̆, phung mluk gơ̆ anŭn. Mă bruă kơ Yuăn, phung thâo săng ñu mă bruă kơ Đê, phung thâo săng ñu mă bruă kơ anăk Đêga drei čang mâo tơlơi hơdip khul hơjăn, mâo djŏ msĕ si Đlan Lâm, djŏ msĕ si Nay Y Lương, djŏ msĕ si Nay Y Tiêm ôh. Lĕ lu pô mkăn, msĕ Y Thiêp, dôk tơ Dak Lak. Ih lăng yơh anăk Đê drei mă bruă, mâo mâo ba tơlơi đĭ kơyar ôh. Ñu mă bruă, ñu kơtư̆ mjuă ngă sat anăk Đêga drei, ñu mă ngăn bĭt hăng Yuăn. Yuăn pia anŭn si ngă, Yuăn pia ênuk hlăm tơlơi đaŏ ñu lač snei ñu lač. Aê Diê čang bi rai hlơi čar Aê Diê bi rai. Aê Diê ñu mưn. Msĕ si ñu yua, msĕ si Đlan Lâm, Nay Y Tiêm, laih anŭn Nay Y Lương. Pô anŭn yơh pơra gê. Čăm ƀuôn sang drei, laih ñu čăm lĕ si ngă, kơnuk kơna yua lĕ kơjoh yơh gê anŭn. Aê Diê ñu lač, čum Aê Diê ñu. Snăn ñu yua phung anŭn tơm juă drei hrăp lĕ si ngă. Ruĕ kuĕ kơ tluôn. Phung anŭn ñu bi mdjiê yơh. Ñu mdjiê, ñu dưm ih drao kŭn mdjiê phung. Laih phung mkăn lŏ ñu yua. Ñu ƀu yua phung anŭn lŏ. Ih lăng wĕ, mă ai mtam anăk Đêga drei djiê kơ yua Yuăn. Mă bruă bác sĩ djiê mơ̆, mă bruă chủ tịch djiê mơ̆, mă bruă cán bộ anai dih điêt prŏng djiê mơ̆, jih yua msĕ si trŭm hră Aê Diê ñu lač hra jih ƀăt laih. Ñu yua lŏ, ñu dưm ñu suăt yơh, juă tơjơ̆ng. Snăn jih jang bruă kơnuk kơna ñu ngă, êlan ra luč ƀĭt anăk Đêga drei. Msĕ si ti rŏng kâo anai mâo msĕ si dŭm čô ayŏng adơi. Ƀuh mơ̆, tơlơi rŭ kơdơ̆ng, hruê 11 mlan 6. Yua dah anăk Đêga drei dôk laih, hrăp laih, kơ tơlơi tơm juă ngă sat mơ̆ng thŭn 1975. Hruê 10 mlan 3. Thŭn 1975, kơnuk kơna cộng sản mŭt ti ala ƀuôn dap ngư drei ti Ƀuôn Thuột, blah Ƀuôn Thuột, truh hruê 30 mlan 4, thŭn 1975. Ñu hưn dah tơlơi dưi yơh, snăn truh anai 48 thŭn êgao laih. Hlăm anăk Đêga drei tơ Tây Nguyên anŭn mâo mơ̆ hĕ, anăk Đêga drei dôk hĕ, tơlơi mdrŏng sah hĕ. Đĭ kơyar hĕ tơ Tây Nguyên, Dak Lak, Dak Nông, Dak Mil hĕ, mâo mâo ôh. Anăk Đêga drei ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ngă hlŭn, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ngă mnă, ƀrư̆ hruê ư̆ ya pa prŏng, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ư̆ anai pia anŭn thŭn, ư̆ mlan, mâo mâo anŏ čik bruă ngă hma, pla mơ̆ng tơr, wơ̆t anŏ kơ tơlơi mdơ̆ng, pơk kơƀĕ ƀĕ sang hơjăn mâo mâo ôh. Snăn yơh, ih pô yơh dôk tơ ala dap ngư Tây Nguyên, ih pô yơh hưn dah tơlơi soh kơnuk kơna. Čang brei jih jang phung dôk tơ ala čar Mi dih msĕ si Y Duen. Ñu đấu tranh tơ ala čar Mi dih hưn dah ti quốc tế bruă anŭn yơh. Čang brei Yuăn ƀuôn sang čang mâo tơlơi dưi. Tơlơi dưi, mâo tơlơi dưi kơbiă mơ̆ng ƀuôn sang drei. Tơ ƀuôn sang drei anŭn mâo tŭ asăp ôh. Ayŏng adơi dôk tơ čar tuê hưn dah. Tŭ asăp kơnuk kơna cộng sản. Tui lui ih. Sa hruê adih ih ƀuh yơh. Mơ̆n adih anăk čô ih hruê adih. Ư̆ ya pa prŏng, mâo mâo anŏ thoi huă djăm ƀơ̆ng, mâo mâo anŏ dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang, mâo mâo anŏ ngă hma mdê ôh. Ih lăng wĕ kơnăp anai, ka truh ôh thŭn 2030. Ih lăng yơh. Tơnăn yơh anăk Đêga drei, kuh kơ ama hia kơ amĭ, kuh kơ ama hia kơ aduôn, kuh kơ ama hia kơ ai, kuh kơ ama hia kơ pô anai, hia kơ pô adih, čang brei arăng đru ih. Čih yơh, mâo mâo mông lŏ ôh. Ñu rai mông čih laih. Snăn mông čih laih. Ayŏng amai adơi, kâo tơlơi pap, jih jang bruă kâo ih đru. Hưn dah jih jang tơlơi kâo blŭ anai laih, ih pô bình luận čang brei thâo jih jang tơlơi blŭ anai, ih nŭm mă tơkai nŭm ôh. Snăn kâo bơni lač jăk lu.